Yan ten kepilang napi, margi untuk memecah GBK niki 2026 akhir akan tuntas nika. Pak Bupati, sapunapi air di bukit enten. Astungkara niki nunas ica, mudah-mudahan niki 2025 akhir niki sampun ngocor ke bukit niki. Tiang nénten prasida nodya ring pamargin upacara Putra Yadnya riantukan titiang wénten acara retreat ring Jatinangor. Ampura ping banget, nanging saking Jatinangor, Jawa Barat sampun titiang berdoa mangda pamargin upacara Putra Yadnya ring Pecatu niki mamargi antar nika. Nah, cingak titiang sampun becik niki, cingak titiang sampun makéh wénten wadah, cingak titiang tokoh-tokoh tampil. Nah, niki, Bu. Niki nirah titiang, men sampun iraga ring Pecatu niki bersatu kadi asapuniki, niki sangat luar biasa. Nanging tiang nunas, mumpung titiang ketemu malih pisan niki majeng ring Ida Sang Sami, mangda Ida Sang Sami sabar dumun riki. Titiang wau dados bupati petang bulan niki, dados bupati niki. Sabar dumun, mangkin titiang astungkara niki, napi wastane margi jalan sampun titiang sudah proses. Yan ten kepilang napi, margi untuk memecah GBK niki 2026 akhir akan tuntas nika. Akan selesai margi saking Jimbaran menuju Uluwatu. Niki sedang tiang dorong. Malih siki, titiang uning, mangkin sampun Ida Sang Sami macingak, tiang sudah benahi infrastruktur, termasuk di jalan napi wasan niki, di jalan GBK nika yang Pecatu Graha yang ke timur. Toyuning sampun limbak titiang terus niki akan membagi kadi asapunika. Dan masalah air, cingak titiang uling tuni, cingak titiang nyaman titiang di belakang sami nyengal niki. Bu tawang titiang ngorton di mobil, bu titiang. Pak Bupati, sapunapi air di bukit enten. Astungkara niki nunas ica, mudah-mudahan niki 2025 akhir niki sampun ngocor ke bukit niki. Sampun titiang sudah dorong, mangkin titiang sudah kejar, kan niki baru berproses niki. 2025, tetapi tetap titiang mangkin titiang upayakan. Nah, mudah-mudahan niki nunas ica sapunapi antuk keran, terus terang niki titiang ampura ping banget, titiang ambil kebijakan mangkin niki sampai titiang sampaikan salon sampai ten mresidiang kadi asapunika, mohon maaf sekali, terpaksa direktur, direksi PDAM tiang akan ganti. Ya, dah. Ida Dane sareng sami nyingak mangkin niki, titiang mangkin di mana-mana mangkin macet. Niki hati-hati sekali. Ida Dane sareng sami hati-hati. Iraga sareng sami niki hidup saking pariwisata niki. Napi malih iraga ring wewengkon sajebag bukit puniki. Sami. Niki lagi hidup iraga saking pariwisata. Nanging mangkin Ida sareng sami mangda uning, mangkin turun dari bandara sampun macet. Nah, kalau niki tiang biarkan, Ida sareng sami, majanten sampun, ampura banget, majanten sampun wisatawan dué niki jagi ajerih, jagi lunga datang ke Bali puniki. Nah, nika makawan titiang, silih sinunggil program titiang di samping titiang untuk mensupport air, taler titiang niki mulai menerapkan membangun ruas-ruas jalan. Astungkara niki ring kepemimpinan titiang sampai 1,5 tahun, akhir tahun 2026, ada tiga ruas jalan strategis titiang sudah akan selesai bangun. Salah satunya nika jalan dari Jimbaran menuju Uluwatu untuk memecah GWK, kemacetan, dan jalan dari Uluwatu, dari Balersetra niki menuju Safaya, menuju Melasti, menuju Lingkar Selatan. Dan jalan lagi satu dari Brawo, itu tiba Beneng Canggu menuju Umo Alas, Kedampal dan Tikumar Barat. Nah, niki yang tiang bangun. Mangda Ida Dane sareng sami uning. Usan nika nglantur malih, tiang ngedorong jalan dari Sawangan tol menuju tol lagi satu. Dan langsung jalan Gatot Subroto Barat menuju Canggu, menuju Mengwi, Werdi Buana. Itu yang tiang akan buat. Nika sami butuh dana banyak. Malah mangkin titiang sedang skema membangun niki titiang dengan dana peminjaman. Kenapa tiang minjem uang? Karena tiang ingin kecepatan. Yén titiang nyantos pendapatan saking PAD méweh lambat niki. Menawi masa jabatan pertama titiang bisa ten banyak titiang bisa berbuat. Oleh karena nika titiang ambil jalan pintas, titiang pakai skema pinjaman dengan alasan napi? Mangda digelisja. Napi sané program-program sané atur titiang iwau mangda prasida mamargi.